Yesu ashimwe. Haleluya. Bwakeye neza. Imana ibahezagire mwese. Amen. Rero turabandanya n'amasengesho. Twagomba gusangira ijambo riri hano mu chat. Ichet Paulo yandikiye abaroma igice 8 ku murongo wa 15. Ichet c'abaroma igice 8 umurongo wa 15. Haravuga ngo kuko mutahawe impwemu y'ubuja ngo mwongere gutinya, ariko mwahawe impwemu yo kubahindura abana b'Imana idutakisha ngo aba data. Haleluya. Iri niryo jambo twagomba twiyumvire ko muri kino gitondo. Yesu ashimwe. Haleluya. Inondwi yabaye indwi nziza cyane. Haleluya. Mu gihe turimo cyo kurondera Imana, aho twahaguruke kuvuga ngo turagomba guhagarara mu kirengero. Haleluya. Rero twagize ibihe bikomeye byo gutahura no gusenga. Ni hehe twohagarara? Hari aho Imana itugomba. Haleluya. Hariho imiryango dutegerezwa kugara. Hariho ikirere dutegerezwa kuzimya. Hari ibyo dutegerezwa kwanka. Haleluya. Nico gituma dukwiye gusubira kwiyumvira kuri rino jambo ngo nimwahawe impwemu y'ubuja ngo mwongere gutinya, ariko ngo mwahawe impwemu imeze gute? Haleluya. Ngo mwahawe impwemu yo kubahindura abana b'Imana idutakisha ngo aba data. Impwemu y'ubuja, umuntu arimo impwemu y'ubuja ni umuntu ari ku rugezo rw'ivy'isi ingene bimeze. Ari ku rugezo rw'ivy'isi ingene bimeze. Agenda nk'uko ivy'isi bigenda. Haleluya. Paulo igihe yandikira abanyefeso mu gice cya 4 cy'abanyefeso ku murongo wa 17 aravuga ati ngo ndavugani ngo nimukagende nk'uko ab'isi bagenda, ngo bagendera mu bitagira ikimazi byo mu bwenge bwabo. Rero iyi mpwemu y'ubuja ni impwemu iri mu muntu adafise Imana muri we. Rero umuntu adafise Imana muri we acaba ku rugezo rw'aho ivy'isi biri. Ntarengaho imikorere yiwe, inyifato ziwe, imvugo yiwe, ivyiyumviro vyiwe, ingene abayeho, ingene arondera ibimutunga. Nukuvuga ngo urugezo nivo n'ivy'isi. Yesu ashimwe. Ariko kandi ntagenda nk'uko ivy'isi bigenda gusa, ahubwo ngo ni n'umuja wavyo, ari munsi yavyo, n'umukinagizwa w'ingene ivy'isi bigenda. Ariko Imana ishimwe nitwahawe impwemu nk'iyo. Haleluya. Ntiturabakinagizwa. Umuja n'umukinagizwa. Impwemu y'ubuja ni impwemu igukinagiriza mu cyaha. Haleluya. Ikindi gihe Yesu abwira abari bamukikuje ngukora icyaha wese ni umuja w'icyaha. Rero twebwe nitwahawe impwemu idukinagiriza mu vyaha. Haleluya. Yesu ashimwe. Ico gituma iyo umuntu ari mw'iyi mpwemu yamara umuntu w'ubwoba. Kubera iki? Kubera ari munsi y'ubuja bw'icyaha, ngo Satani amufise kububasha. Amaze kumukinagiriza mu cyaha, abamufise ku buryo ashaka kumukinagiriza mu buryo bwose bushoboka. Araba mu buja bw'indwara, araba mu
mu buja bw'ubukene, araba mu buja bwa kamere, kamere y'ubushakanyi, kamere y'ubusambanyi, kamere y'urwanko, kamere y'amacakubiri. Ngo uyu muntu arimo mpwemu y'ubuja, arimo mpwemu y'ubuja bw'ivyaha no kw'isi, ameze ari munsi y'ubuja bw'ivyaha no kw'isi. Haleluya. Ariko inkuru nziza nuko Pawulo ababwira, ariko abwira abizeye, wewe wakiriye Kristo Yesu nk'umwami n'umukiza, kino gihe ushobora guhagarara neza. Kino gihe ushobora guhagarara ufise ibindi vyiyumviro, ushobora guhagarara ufise uwundi mutima, utari munsi y'ubuja bw'ivyaha no kw'isi ingene bimeze, ariko ngo wahawe mpwemu wo kuguhindura umwana w'Imana. Haleluya. Mu yandi majambo, mpwemu ari muri wewe ni mpwemu atuma ugira ivyiyumviro binyuranye, ivyiyumviro vy'Imana. Twahawe mpwemu aduha ivyiyumviro vy'Imana. Twahawe mpwemu atubwira ngo turi abana b'Imana. Twahawe mpwemu atubwira ngo dufise Imana. Twahawe mpwemu atubwira ngo ntituri ngaho gutyo gusa, ariko turi munsi y'umugambi w'Imana. Twahawe mpwemu atubwira ngo ntituri nk'ibiswi vy'inobera, ntituri ngaho ngo twigwaneko, ntituri ngaho ngo twigwanirize, ngo twahaye mpwemu aduhindura abana b'Imana. Uyu mpwemu atubwira ngo urafise Imana, urafise Imana. Kufise Imana nuhamagarirwa kuba mu buja, ubuja bw'ibihe, ubuja bw'indwara, ubuja bw'ingene ivy'isi bihindagurika. Tu n'es pas à la limite. Haleluya. Ufise Imana yagutse, nushiriweho akarimbi k'ibihe, nushiriweho akarimbi k'ivyashitse, nushiriweho akarimbi k'ingene ibintu bimeze actuellement, ahubwo ufise ivyiyumviro vy'Imana. Haleluya. Zaburi 33 umurongo wa 12 haravuga ngo harahiriwe ihanga rifise uhoraho kw'Imana yaryo. Iyi mpwemu iduhindura abana b'Imana ni mpwemu yama itubwira turi umuhigwe, uri umuhigwe, uri umuhigwe. Ntugitewe ubwoba n'ivyaha no kw'isi kuko uri munsi yavyo, ahubwo uri umuhigwe. Uri umuhigwe kuko ufise Imana, uri umuhigwe kuko Imana ni Imana yawe. Haleluya. Rero iyi mpwemu yo kuduhindura abana b'Imana ubwa mbere, ni ahantu tuzi neza yuko turi abahigwe, atari kubera ibyo twarondeye, ibyo dushitseko, atari kubera aho dutaha, ibyo twinjiza, atari kubera ikindi kintu cyose, kubera dufise Imana ihoraho, kubera dufise Imana isumba vyose, kubera dufise Imana iri hejuru ya vyose, kubera dufise Imana nyamana, dufise Imana y'ibihe vyose. Haleluya. Kuko turi muri yo. Yesu ashimwe. Rero bene data, haleluya, iyo uzi ko ufise Imana, wama wumva ko uri umuhigwe. Mu yandi majambo, wama wumva ko utari munsi y'ivy'ingene isi bigenda, wama wumva yuko utari umuja w'icaha, wama wumva yuko uko ibintu bimeze nuri kuri level canke urugezo rwo kubaho kwawe standard si ivy'isi ingene bimeze, si uburimbi bw'isi, si ibihumanye, si kubaho uri umukinagizwa w'isi. Ariko iyo uzi ko ufise Imana, uri umuhigwe kuko ubuzima bwawe ni ubuzima bwubakiye ku Mana. Ubuzima bwawe bugenda nk'uko Imana igomba. Numeze nk'umuntu yaguye mu kamashu kuko ufise Imana. Numeze nk'umuntu vyanse kuko ufise Imana. Numeze nk'umuntu yafashwe kuko ufise Imana. Numeze nk'umuntu atabona ejo kuko ejo hawe uherekwa n'Imana. Nubona yuko umenga Satani ni wagufise, ni wakwigumirije, mugabo uzi ko ufise Imana. Haleluya. Yesu ashimwe. Ico gituma Pawulo yasubiye arabandikira hano mu cete ca kabiri ca Timoteyo
igice cya kabiri cya Timoteyo igice cya kabiri cya Timoteyo igice cya mbere ku murongo w'indwi. Pawulo arababwira ati ngo kuko ngo mutahawe impwemu y'ubujora. De Timote chapitre 1 verset 7. Ngo kuko Imana itaduhaye umutima w'ubujora, esprit de peur, esprit de timidité. Alléluia. Nitwahawe umutima wo kwifumbereza, umutima w'ubwoba, umutima wo gutinya. Nitwahawe esprit de victime, nitwahawe esprit d'échec. Hari ukuntu umuntu ashaka kuba mu isi yumva yuko ari sous l'échec, byaranse nta kikivamo, ari kwense. Nitwahawe umutima w'ubujora, nitwahawe umutima w'ubwoba, nidufise esprit de limite, nidufise esprit de domination, nidufise esprit d'esclavage. Twahawe umutima w'ubushobozi. Alleluia. Umutima w'ubushobozi, uwo ni wo twahawe. Impwemu iri muri twebwe ni impwemu y'ubushobozi, ni impwemu y'urukundo, ni impwemu y'ukwirinda. Alleluia. Uwo ni we mpwemu twahawe. Ni mpwemu aduha guhagarara twemye, ni mpwemu aduha kunesha, ni mpwemu aduha kugendera mu nsinzi, ni mpwemu aduha guhagarara dushikamye, ni mpwemu aduha kunesha icyaha. Alleluia. Romains 6 verset 14. Ngicyaha nikizobaganza, kuko mutaganzwa n'ivyagezwe ariko muganzwa n'ubuntu bw'Imana. Twahawe mpwemu w'ubushobozi, twahawe mpwemu w'urukundo, twahawe mpwemu ukwirinda. Ese ashimwe. Bene data, turagiye gusenga. Iyi ndwi yabaye indwi tubwira ati haguruka. Haleluya. Haguruka. Pawulo arabatera intege, abwira Timoteyo, amubwira ati niwemere kuba mu ntege nke. Wewe uri umurongozi, ikibanza urimo ni kibanza cyo kudatakaza ubushobozi bw'Imana yawe. Ikibanza urimo si kibanza cyo guhunga, si kibanza cyo kunyegera. Ikibanza urimo si kibanza cyo kwibonera mu vy'isi ivuga, si kibanza cyo kwibonera mu vy'abantu bavuga. Ikibanza urimo si kibanza cyo gutwagwa n'ivyahano kw'isi. Ikibanza urimo ni kibanza cyo kumenya ko hari umutima wahawe. Igihe wakizwa hari impwemu yaje kuba muri wewe, hari Imana yaje kubana nawe. Iyi Mana niyo iguha gushobora. Dushobozwa byose n'uduha inkomezi. Uri muri wewe asumba uri mwisi. Alleluia. Turashaka kuvyaguruka tugasenga. Alleluia. Yesu ashimwe. Ano majambo adutera intege kino gitondo. Ano majambo adutera intege kino gitondo. Alleluia. Bene data, iyo twiyibagiye ntacyo tuzokora ngo kigende neza. Biragoye yuko Imana igendana nawe igihe ubwa mbere utaramenya icyo Imana ivuga kuri wewe. Ubundi imbere yuko uja guhangana n'ibintu, imbere yuko uhagarara haba mu kirengero, haba mu kwanka ibi vya kamere, kwanka ivy'Imana igomba, ntushobora guhaguruka ngo wanke ivy'Imana igomba igihe nawe muri wewe wamuzi ko nawe uri kibazo. Ugomba kumenya yuko wewe wavuye mu kuba ikibazo uja kuba ahantu vy'ukuri ho kwemegwa n'Imana. Haleluya. Yesu ashimwe. Umunyantege nke ntiyogwana, hagwana umunyenkomezi. Ushaka guhagarara mu kirengero ngo wugare ibirengero nk'uko babitwigishije, igihe nawe wumva yuko ukeneye gufashwa,
igihe nawe wumva yuko ubwawe uri kibazo, uri ingorane, utumva ingene bimeze, hari igihe umuntu akubwira ati sindavyumva, sinzi ingorane mfise, umenga bantanze ikuzimu, bambwiye ko bantwaye impuzu yo munsi barayitwaye, none iyo munsi yo munsi batwaye, none ugomba ibanzize. Nta muzu yo munsi bagutwaye, ukeneye uyu mutima. Haleluya. Tubanze turondera impuzu kugira bikemuke. Oya, urondera uyu mutima w'Imana. Haleluya. Ivy'impuzu barantanze, ivyanje mbohewe ahantu, bambwiye ngo hari inzoka iri muri jewe, ukeneye umutima w'Imana. Pawulo arabakabura, aya n'amajambo akabura, nimwahawe impwemu. Haleluya. Kuko ngo barantwaye, iyo ni impwemu, wewe ukina n'impwemu, ikagukina n'imyuka mibi, menya ati nitwahawe umutima w'ubujora. C'est pas l'esprit de timidité, si impwemu y'iterabwoba, si impwemu bambwiye ngo bavuze ibi ngo nakuze numva ibi, ni impwemu y'Imana niyo iri muri wewe. Iyi mpwemu iyo wayimenye, ntuba ukigendera ku migani, ku byo bavuze, ku byo wumvise, ku by'umuryango wawe, umenya ko wahawe impwemu y'ubushobozi. Haleluya. Wahawe impwemu y'urukundo, wahawe impwemu yo kwirinda, wahawe impwemu yo kugaba, wahawe impwemu yo kuba maso, wahawe esprit de lutte, impwemu yo kuba umugwanyi. Ejo siko pasteur yatwigishije. Yesu ashimwe. Dutegerezwa guhagarara, tugahagarara nk'ingabo z'Uhoraho. Yesu ashimwe. Pawulo abwira Timote, ufatanye nanje kwihanganira imibabaro nk'umusoda mwiza wa Yesu. Turi abasirikare, ndabona abasirikare bicaye hano. Haguruka. None uradushe mu gatondo. Uradushe mu gatondo vure. Haleluya. Banzugire gutya, gusa ntukubita umugere mugenza. Haleluya. Haleluya. Reka uduze ibiganza byawe ngo twahawe impwemu duhindura abana b'Imana. Twahawe impwemu duhindura abana b'Imana. Ivyiyumviro bimwe n'ukubihamba bene data, n'ukubisezerera, n'ukubigandukako. Pawulo arakebura Timote, amubwira icari, amubwira ikiri muri we, amubwira uri muri we. Ahandi amubwira ati niwemera imigani, niwemera ibitito, niwemera imigani y'abakecuru, niwemera ibivugwa bidashingiye ku kuri, niwemera ibinyoma, niwahawe impwemu y'ubuja. Wahawe impwemu aguhindura umwana w'Imana, aguha ivyiyumviro vy'Imana, akubwira ngo uri uw'Imana, akubwira ngo Imana ni Imana yawe, Imana n'umugabane wawe, akubwira ngo ufise Imana, ntuzopfa uzobaho, akubwira ngo Imana ni Imana yawe, akubwira ngo Imana iri mu ruhande rwawe, akubwira ngo ntukiri ku rugezo, ntukiri ku karimbi k'ivyahano, ariko wewe uri umwana w'Imana, ufise ivyiyumviro vy'Imana, ufise ivyiyumviro bivuga ngo ufise Imana. Ibi akarimbi sishiraho, sakarimbi kawe, akarimbi k'ubukene sakawe, akarimbi ko kuba bucaha sakawe, akarimbi k'ibihahaza sakawe, akarimbi k'ingwara sakawe, akarimbi kose k'ivyahano kw'isi sakawe. Wewe uri umwana w'Imana, ufise Imana, ushobora gukorana n'Imana, ushobora kugendana n'Imana, ushobora kubana n'Imana. Hamwe n'Imana ushobora kugororoka, hamwe n'Imana ushobora kunesha, hamwe n'Imana ushobora guhagarara unesha. Urakoze mwami, ishimwe ni ryawe, icubahiro ni icawe. Uri Imana igira neza. Turakwihaye kino gitondo mwami y'indwi, nta kindi caduhagurukije, twahagurukiye guhagarara nk'abahizi, twahagurukiye guhagarara twemye. Haleluya.
igihe twahora turondera abadusengera, igihe twahora tuvuga ngo munsengere, jewe sishoboye gusenga, igihe twahora twumva umenga dukeneye umukozi w'Imana yasizwe azoza kuturambika kw'ibiganza, azoza kugira icyo yatuye ngo ibyacu bice bigenda neza. Oyindwi twatahuye ko Imana idukeneye, twatahuye ko ari twebwe tugomba guhagarara imbere y'ikibazo, tukugara imiryango, tugomba guhagarara. Hari umwasi ariko aramenera, tukugara umuryango, tugomba guhagarara, tukanga ingeso za kamere, tukanga ibyifuzo by'ubushakanyi, tukanga ibihumanya by'amaso, by'umubiri, by'ibyifuzo bibi. Twamenye ko ari twebwe tugomba guseruka, tugomba kuza tugahagarara imbere y'Imana twemye, tukavugana akanwa, tukabwira Imana ngo Mana urakomeye, Mana urahambaye. Twaratahuye ko Imana igomba gukorana natwe kugira twugare imiryango, ibirengero umwasi yarahagazemwo, umwasi ariko arinjiriramwo, aho umwasi ariko aramenera, aho umwasi ariko aratoborera. Twatahuye ni twebwe nyene ku giti cacu, si uwundi muntu azoza, si ibindi bintu bikenewe. Harakenewe abitirirwa izina ry'Uhoraho, harakeneye abazi Imana yabo, harakeneye abazi Imana yabo, harakeneye abazi Imana yabo, harakeneye abazi ko muri bo hari ubushobozi, abazi ko muri bo hari uyundi mutima, umutima w'inkomezi, umutima w'ubukerebutsi, umutima w'ubukerebutsi, umutima w'ubuhizi, umutima w'inkomezi, umutima w'ubushizi bw'ubwoba, umutima w'ubushizi bw'amanga, umutima w'ubushizi bw'amanga, umutima wo kunesha, umutima w'intsinzi, umutima w'amahoro, umutima w'umunezero, umutima wo kuroranirwa, umutima wo kwagukirwa, umutima w'intsinzi. Senga kino gitondo, senga watuza akanwa, uvuga ati sindi mu biyonjorora. Bamwe bama biyonjorora, sindi mu bama bariko bararizwa n'ivyaha no kw'isi, abarizwa n'ingene biboneka, abarizwa n'ingene bitunganije, abarizwa n'ingene bigenda. Uvuga ati sindi mubarizwa n'imigabo n'imigambi ya Satani, ati sindi mubarizwa n'ibiva mw'isi y'umwiza, n'integuro y'isi y'umwiza, sindi mubarizwa n'ubusa, sindi mubarizwa n'ubusa, kuko urugezo ndimwo si urugezo rw'ivyaha no kw'isi. Singenda nk'uko ivy'isi bigenda, sinkiri umuja abohewe munsi y'ivy'isi, sinyibohewe mu caha, oya habanamba, sinyibohewe mu byo Satani ashaka, oya habanamba, sinyibohewe, aleluya, mubimbwira ngo nta ejo ufise, oya mw'izina rya Yesu sinyikorana n'impwemu za hano, n'impwemu z'umwiza, n'impwemu z'umwiza, sinyikorana n'impwemu z'ibinyoma, sinyikorana n'impwemu z'abazimu, singikorana n'impwemu z'abadayimoni, singikorana n'impwemu zihumanya, singikorana n'impwemu z'ibinyoma, n'imigani n'ibitari iby'Imana, singikorana n'imiyaga igenda ihuhuta. Mw'izina rya Yesu uyu munsi ndumva ic'Imana muri je, ndumva ic'Imana muri je, ndumva ic'Imana muri je. Imana yampaye umutima wayo, umutima wo kuyimenya, umutima w'abana, umutima wa mpwemu, umutima wo kumva ivy'ukuri hagati mw'isi, ibiri vyo hagati mu ruvange, ibitava ku Mana hagati mu ruvange. Ndumvaho nkwiye gushira inkomezi, nkwiye kurekera ivyiyumviro, ndumvaho Imana ingomba
Aleluya. Senga, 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 senga. Vyura inkomezi z'Imana muri wewe. Reka impwemu y'Imana yake. Reka umuriro w'Imana wake muri wewe, wake muri wewe, wake muri wewe. Furura, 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 furura ingabire y'Imana iri muri wewe. Furura ubushobozi bw'Imana buri muri wewe. Furura umunezero, furura amahoro, furura ivyizigiro, furura ubuzima, furura ubushobozi, furura umuzima, furura ububasha bwa mpwemu yera. Aleluya. Urakoze Mana, urakoze Mana, urakoze kuri Imana igira neza. Turaguhaye amashimwe, turaguhaye icubahiro. Uri Imana igira neza, uri Imana ihambaye, uri Imana ikomeye, uri Imana y'ubushobozi. Amashimwe n'ayawe, icubahiro ni icawe. Aleluya. Icubahiro ni icawe, icubahiro ni icawe. Koma amashi. Icubahiro ni icawe. Ububasha ni ubwawe, ubushobozi ni ubwawe, ukunesha ni ukwawe, intsinzi ni yawe. Uri Imana ihambaye, uri Imana ikomeye. Ni wewe Mana. Bwira Imana ati turabahigwe ko tugufise, turabahigwe. Nitwakwamye, nitwafashwe, nitwugaranywe, nitwaboshwe, turabahigwe. Semerera, duzi ijwi ryawe, vuga ngo ndahiriwe, ndumuhigwe kuko mfise Imana ivuga bikaba. Mfise Imana iyo yuguruye ntawugara, iyo yuguruye ntawugara. Mfise Imana ica inzira ahatari inzira. Mfise Imana yugurura imiryango yugaye. Dufise Imana itagira karimbi, nico gituma uburimbi butatukonserera. Dufise Imana itagira urubibe. Dufise Imana le Dieu sans limite, nico gituma izodutwara ku mababa yayo nk'inkukuma, izoduheka ku mugongo, izotujabutsa inzuzi, izotujabutsa imyonga, izodutwara ku mababa yayo nk'inkukuma, izodutwara mu mugongo wayo no kugera mu zabukuru. Izoba ikiduhetse no kugera mu zabukuru, izoba ikiduhetse. Nituzopfa tuzobaho. Dufise Imana ituma tubaho. Nituzopfa ku byo Satani yavuze, nituzopfa ku by'isi ipanga, nituzopfa ku by'umwiza ushiraho. Dufise Imana iduheka ku mababa yayo nk'inkukuma. Dufise Imana iduheka mu mugongo wayo. Dufise Imana itaduheba, itaduta, itatumaramaza, itadukoza isoni. Dufise neturuye Imana y'ubuntu. Dufise Imana neturuye, Imana yacu, Imana iduteturura, Imana idushayura, Imana itadukoza isoni, Imana itugirira neza. Reka dukomere Imana amashi. Yesu ashimwe. Bene data, ibintu byose bize bigende, mugabe ivyizigiro vyawe ntibize bigende. Haleluya. Dufise kuba twiyonjorora hakiri kare, dufise kuba ducika intege hakiri kare, tubivamwo kare. Haleluya. Ntushike ku kirengazuba ngo burije. Imana nikorana n'ubwije. Hariga umuntu arindira kuva mu gatondo, bwije agaca bivamwo. Bwije paraporo y'ivyo ubona, bwije mw'ijuru. Reka kuvamwo, gumamwo. Haleluya. Reka kuruha, reka kwiyonjorora, na nyuma ya zeri irakora. Haleluya. Dufise Imana iza kuri karabaye. Ushobora kuba atacurumva mwaya masengesho, ariko dufise Imana idacegwa, na nyuma ya zeri irakora. Dufise Imana idatetereza.
Haleluya. Ugomba kuba uzi iti iyo bija hose sizokogwa n'isoni. Uko bimera kose sizovira mwaho kuko mfise Imana. Reka dukomere Imana amashi menshi. Haleluya. Bitewe bitebuke umugabane wawe urahari. Bitewe bitebuke ivyawe birahari. Bitewe bitebuke iyo Mana uzoyishingira intahe nutiyonjorora nutabivamo. Bitewe bitebuke uzohagarara imbere y'ishengero uvuge ngo narabonye Imana. Haleluya. Haleluya. Amashi menshi ku Mana. Haleluya. Rero Imana ibahezagire. Kino gitondo turarangije.